West Karbi Anglong Chinthong Constituency MAC keparlo Umler mate Langrikang adelong kekim patang terek. Aningkanvang ta Chinthong Constituency ahavar along barla nanglelote tovar kachehelat nangji aphan kesung chechak nangverlang. Sonsi Umler adelong tangterek ajok Umnem, Pampura, Umserang lapen ke Umtili, Havang, Umsopho, Jatalong, Larong throksi arat atum penang an keso ke-un-e kachepon kachevan lapen ke kedamji aling doji aling sitame lapen apara ke atovar si avelo. Lasi Larong throksi arat atum aphan ning keme pen nelitum a-MAC akehai Sar Abhijit Kro alangli ajat asai le do pusitame vangra nangchelang-ikvek tha pusi nelitum rong arat pen nangchiningridun iklo atheke nelitum labangso atovar le damde te kacheleng nangji atovar si avelo. Pima nelitum adung arai keso kachelang ahem ave lapen kacharli ahem ave, laso pen joksi penang an aningkan pen ta kesung chetong nangbomlo. Lasi nangli Chinthong a-MAC atok ano nangchelang-ik tha, nelitum akeduk kesung nangtheklongpo. Chinthong pen Benjamin Senar, Kido Live.